Бұл күнерді ташты палды кейнің соғы 38 градусға жетті. Аймақтың қайзы аларында тезан термометр 40 азыр көзіше. Ашық соқтырды школаларға 9 оңдаларын салы алыстырарға келіспарадыр. Ертен 30 градус болзы, басылы кластар үгірінменже, 35-ке шетчетсі, ортын кластар, тасқар ананда соқтырупсы, ең ұлығылары. Үгіредік түзімнік болыр үшін таштыптағы бастағы школының ұстық баста, урокторны 11 шастың пастерға шарыдыға алыпсты. Бұл тұсқа тасқар иледі шылық барысыша, аныңар школа көп олған келші. Олыңай күнердегі чілі 6 шастың үгірінген болзалар керек саңай басқа боларшық. Иртен сай фельдшер прай школыны ибір барыпсыша. Болғыны класар кіріп, кескі кітап жеткен балалар парба шоқ бәтіп көрші. Олық тұста ағырға қаптырбас үшін қайде тұдынардыңар шоқ қапырша. Школада 530 үгірінжі, прайзы бір ісмені далар. Галина Сулбрекова бастағы класты үгірінші. Аның қолында 15 олған. Пүйін оларға ебдеде одырарға шарер болған. Ше 6 балы келді. Олығыз қызжақтарынан алынжы 9 апарарға келісші. Қайда қаттап шап соларының қады, қайзыларының қығырырғы сақыстарын пектіп шапыз. Кебілістір үгірін шапыз, ұлтыстарында отандық 9 апар шапыз. Ойнап шап соларының қайда көбізін. Бастағы урок соның дежурны үгіретші школа ұстожызы Надежда Карпова ескерегетші. Енже балы үгіренерге келбеді базы қайдық сұқтағыларынан. Қайды да ағырыпсыған олғанар санға алышшы. Өнінді соқ ағырғылары сұқтышы. Бүкінге ташты пайманды грипп диагноз бірде кізе тұрғызылғылық. Олғанарының қазин қайралып, школы столовайында астамық темнежен ұстар аймық салатар итсіқтылар. Күніңсі С витаминік өзімдер тұзылынылшы. Қайды да иттік шестемнелші. Күстік тамақ шен кізі ағырғыларға пек боладыр. Профилактика 9-ында прай үгірішілер базы олғынар аралысша. Күздіктір асып арық кек керше біз переменлерді олғынар коридорды пошалар, нынчалар, аның арық келі кабинетті урокты 9-ша біз. Пұлтыр қысқыды таштықтағы бастағы школа 9-ын тоқтатпан. Анзы азынады апарған профилактика 9-ынан балғалыстығы. Пүйілде ол шөрім ұзырдылша. Бұл оңдайынан кескік ағырғылары база грипп олғынар аразында тыңны тарабыстып әзенчелер үгірітшілер.